Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour le sommaire. Linley Christian, un jeune de 25 ans, a sauvagement poignardé ses parents à l'aide d'un couteau. Le père du suspect est admis à l'unité des soins intensifs. Une dispute familiale à l'origine de cette affaire. Les résultats des examens de rattrapage du PSAC connus ce matin. Dans cette édition, on revient sur le cas du petit Noah qui a réussi à ses épreuves. Il n'avait pas pu prendre part aux examens étant donné qu'il était en quarantaine. Cet écolier de l'école Philippe Rivalan avait été en contact avec une surveillante positive à la Covid-19. Les hôpitaux et établissements scolaires désormais interdits à ceux qui ne sont pas vaccinés à partir de ce matin, exception aux élèves de moins de 18 ans et à ceux qui viennent de se faire soigner. Contrôle plutôt flexible devant les entrées ce matin. Reportage dans cette édition. Nassira Vavra, plus connue comme la reine de Plaine Verte, condamnée à une amende de 920 000 roupies pour blanchiment d'argent. C'était en cour intermédiaire ce matin. Face à la presse cet après-midi, elle parle d'un jugement humain. Et à la fin de ce journal, retrouvez Loïc Gangaram pour une nouvelle édition d'Euro le Mag. Il vous parlera des quatre matchs au programme ce soir. Nous ouvrons cette édition avec cette agression à Lallmatie hier soir. Linley Christian, un jeune homme de 25 ans, a sauvagement poignardé ses parents à l'aide d'un couteau. Ce plombier de Grand Baie s'était rendu au domicile de ses parents après 4 mois. Une dispute familiale serait à l'origine de cette affaire. Le père du suspect, âgé de 49 ans, a eu une entaille au ventre et a dû subir une intervention chirurgicale. Il est admis à l'unité des soins intensifs alors que la mère a été blessée à la main. Témoignage. Mo ti kot mo mama sa zour la. 10 minit apre, kouma mo sorti, mo ale, lerla mo mama, 10 a 15 minit, la mo mama telefonn mwa, e dir mwa koumsa, ler mo sorti la, mo ti ariv Richemont. Mo mama telefonn mwa, dir mwa koumsa, vini, vinn lakaz. Komkwa mo frer inn pik li, inn pik mwa pa, mwa pa blese grav. Lerla mo telefonn stasion Lallmatie, apre mo telefonn mo vwazin isi, mo dir li koumsa, al get mo papa. Lerla bann inn al gete, anmemtan kan nou vini, ler mo rantre, mo pa'nn kapav gete, mo bizin sorti deswit. Anfet, mo mama, li ti ankor kapav marse. Lapolis dir mwa pran mo mama, amenn mo mama lopital mwa. Lerla, e dir mo papa bizin al ar SAMU mem. Mo papa, dokter pe dir nou 50-50, li pena konesans. Demin, li bizin fer enn deziem operasion. Ou frer, ki kalite dimoun li ti ete, en? Li pa ti move, li. Li ti pe res Lallmatie isi. Li gagn 4 mwa par la, li'nn kite, li'nn ale, perdi kontak, pa gagn kontak ditou. Yer, enn kout antret, li'nn vini. Personn pa'nn atann sa. E li'nn vini, mo mama dir mwa de kouto dan so lame. Li vini, li pa donn letan, li trap mo mama, dir mwa, li trap mo mama, li pe rod trans lagorz mo mama, li. Mo mama inn fini blese dan so lame. Ler mo papa pe vinn tire, li'nn atak mo papa. Mo papa tonbe. Mo mama dir mwa, li debout get mo papa, mo papa dir li, to pik mwa. Li dir mo papa, non, mo pa ti pe vinn pik twa, mwa, mo ti pe vinn pik mami, mwa. Li pik mo mama ankor trwa, kat kout, apre li sove, li ale. À noter que le suspect s'est constitué prisonnier au poste de police de Brisée-Verdière hier soir. Il a été maintenu en détention. Toujours au chapitre des faits divers, fin tragique pour une habitante de Morcellement Saint-André hier. Cette piétonne a été percutée par une voiture. L'accident s'est produit non loin de son domicile. Selon ses proches, la victime Mala était connue comme une personne joviale dans sa localité. Autre accident fatal hier soir, Jacques Gilbert Maccabé, un piéton de 67 ans, a rendu l'âme après avoir été percuté par une voiture à Vacoas hier soir. Il tentait de traverser la route, il a été renversé et il est mort sur le coup. Sa belle-fille parle d'une grande perte pour la famille. Yer swar, dan li'nn sorti laboutik, li'nn fer aksidan. Be sa nouvel la inn bien, bien tris nou, parski nou ti bien avek li. Sa inn bien sokan, enn nouvel koumsa. Anfet, madam mo belmer inn tann enn tapaz, zot inn sorti lor semin, dan inn sorti lor semin, inn trouv li anba. Lerla li'nn telefonn nou. Li ti fini desede selman, li'nn mor sur le coup. E mo panse li ti pe travers semin, dan inn travers semin la, li inn tap avek li. Toulezour, li al so laboutik, li al so travay, li ankor pe travay, li ena 67 an, li ankor pe travay ziska zordi. Li pa travay enn sel plas, li travay de trwa plas. Zardinie. Kontan travay, li ti enn dimoun, li pa kapav res anplas. Li kapav, kouma dir la, enn ti mama, enn ti mama, li dir ou li pe al so travay. Zame mo kone li inn asiz anplas, toultan li travay. Parski lor la, li pena okenn malad, li pena nanye. Li kontan get so televizion, ekout lamizik, li kontan, kouma dir, li kontan bwar enn ti zafer, selman nou, kouma dir, toultan an fami. Dernie souvenir, semenn davan, li ti kot mwa, nou'nn pas enn bon moman ansam. Sa mem dernie souvenir ki mo ena pou li. Les résultats des examens de rattrapage du PSAC sont tombés ce matin. Le petit Noah de l'école Philippe Rivalland Arcillet a réussi les épreuves. Souvenez-vous, ce dernier avait été en contact avec une surveillante positive à la Covid-19 et cet enfant à besoins spéciaux avait manqué ses examens du PSAC. Cependant, sa mère, Vanessa, déplore qu'il est difficile de trouver un collège pour son fils étant donné que l'exercice d'admission a déjà été fait dans plusieurs collèges. Mon fils a bien travaillé, il a passé ses examens et là, il n'a pas de collège à lui. Comme je l'avais maintes fois mentionné, Noah n'aura pas de collège et effectivement, Noah n'a pas eu un collège. On ne va pas vous allouer un collège quand vous ne reconnaissez pas au récit. On vous donne une liste d'écoles et on vous dit d'aller chercher votre collège, aller voir s'il y a de la place dans ces écoles pour que vous puissiez avoir une place. Et donc, c'est à moi d'aller faire des démarches, c'est à moi d'aller voir s'il y a de la place dans les écoles pour que mon fils puisse avoir un collège. Je vois ça vraiment pas normal, étant donné sa situation dans laquelle il est passé. Et voilà que maintenant, je me retrouve encore dans un autre calvaire à aller courir derrière un collège. Je suis en train de faire du porte-à-porte pour avoir un collège. Aussi à la une ce soir, les hôpitaux et les établissements scolaires interdits d'accès depuis ce matin pour ceux qui ne détiennent pas une carte de vaccination, à l'exception des élèves de moins de 18 ans et à ceux qui viennent pour se faire soigner. Toutefois, ce lundi, le contrôle est assez souple à l'entrée de l'hôpital Victoria à Candos, mais aussi dans certaines écoles. L'objectif est de donner le temps aux Mauriciens de s'adapter à cette nouvelle norme. Qu'en pensent les patients de l'hôpital de cette nouvelle mesure ? Reportage. Vina court vers le casualty ward de l'hôpital de Candos ce matin. Elle n'est pas vaccinée et cette nouvelle mesure l'angoisse. Le personnel de l'hôpital se veut rassurant pour ce premier jour. Mo panse lotorite bizin fer enn zafer ki tou dimoun kapav gagn akse pou rant lopital. Parski si dimoun la pankor gagn lokazion pou fer so vaksin, li pa pou ena okenn tretman, li pa kapav vinn fer tretman lopital. Pour Sadanan, qui accompagne son épouse qui doit recevoir des soins, ce contrôle est un avantage. Mo trouve li kapav protez piblik, pli bon, enn safety pou nou. Parski mo travay gouvernman, nou an piblik, nou ale vini. Devant l'école Emilienne Rochecouste, à Quatre-Bornes, Cathy est venue récupérer les résultats pour les examens de rattrapage du PSAC de son enfant et n'a pas eu à présenter sa carte vaccinale. Zot pa'nn fer okenn koumsi enn sinema, zot pa'nn obliz mwa, zot pa'nn fors mwa, me mo'nn rantre, zot inn donn mwa mo rezilta. Mo trouv sa li bon parski dimoun pa oblize fer vaksin. Me la, sa metod ki zot inn mete, si ou pa fer vaksin, ou pa pou rant dan lekol la, li bet. Parski mo zanfan, li pa fer vaksin, li pankor ariv la pou fer vaksin, e mwa, mo pa fer vaksin. Me si dime mo finn fer vaksin, mo zanfan pe kontamine dan lekol, ki pou arive? À la Stanley Government School de Rose-Hill, le personnel se montre compréhensif, mais Charlène n'apprécie pas cette décision. Mo pa anvi fer vaksin. Mo pa anvi, me li pe obliz ou, si mo zanfan malad, kouma mo vinn asiz dan lekol, ena mo tousel, swa pa travay. Li pou enn problem, me mo pa pou fer vaksin la. Ay, tou kou mo pou bizin vini, me pa mwa, pa enn problem, mo atann mo zanfan deor, li vinn kit mo zanfan, mwa deor. Si ariv mo zanfan enn problem, mwa pou rantre, pa fer nanye, me kom mo pou bizin koz ar misie, misie pou bizin sorti vinn koz ar mwa, si mwa mo pe bizin li. À Curepipe, c'est une mauvaise expérience pour Nilda, qui a dû prendre un congé pour venir aujourd'hui. Zordi kan vini, pa'nn inform nanye, si pa pou bizin kart vaksin pou rant dan lekol, pou vinn pran rezilta. Me mwa, mo fini plas mo nom dan travay pou fer batch par batch pou al fer vaksin, me pankor ariv mo tour. Mo konpagni mem pe zer pou vaksin. Me pankor ariv mo tour, me zordi mo pe bizin vinn sers mo rezilta mo tifi, me si pa ti ena mo tifi avek mwa la. Mo pou bizin retourn lakaz, pran konze ankor dan vid pou al fer bann demars dan vid. Les sentiments autour de ce contrôle rigoureux des cartes de vaccination sont mitigés. On se retrouve après cette pause. Sa fer lontan ki nou pe atann so retour, ala li bone. So gou pomdetir ki ti manke. Kan nou ena Sicona, tou nou fer dan lazwa. Lafami ansam nou profite, Sicona nou pei revini. Perona ek Sicona, tou nou fer dan lazwa. Sicona, Perona, et la fête continue. To you, what is compliance? It's challenging. Regulations keep changing. Compliance audit? Always a tense period for our team. Being compliant is part of our corporate image. This is why people trust us. Professional support and training would be of great help. Talk to Rockfin, your trusted compliance specialist for a complete range of tailor-made compliance solutions. Visit our website at rockfin.mu and find out more about our services. Galaxy, upgrade your lifestyle. Amriz, sparkle your lifestyle. KIC Advisory Services is a client-centric boutique advisory firm servicing clients across Africa, India, Dubai and Mauritius for a large number of industries. Our services: valuation, M&A advisory, fundraising, business restructuring and strategy. Visit kicadvisory.com for more details. KIC Advisory Services, focusing on corporate finance. KIC Advisory Services, focusing on corporate finance. Visit kicadvisory.com for more details. Ma vocation, offrir un service client de classe mondiale pour relancer le tourisme. Ma vocation, bâtir les plus beaux édifices de l'île Maurice moderne. Ma vocation, conquérir les plus grands marchés à Maurice et au-delà des frontières avec des produits de qualité. Ma vocation, c'est mettre tout mon savoir-faire dans la réussite de mon entreprise. Vivez votre vocation sans détour et faites confiance à Juristax pour le reste. Notre vocation, doter votre entreprise d'un encadrement professionnel et efficace avec nos services de comptabilité et de gestion de paie. Juristax. Let's grow together. Et ce sont les dernières minutes d'arrêt de jeu de cette finale de l'Euro 2020 et toutes les cartes sont encore sur la table chez Winners. Oh, superbe promo ! Il passe au rayon céréales avec la boîte de 430 grammes de Weetabix Whole Wheat à 104 roupies 95, les 100 grammes de Nescafé Ricoffee à 54 roupies 95, les 5 kilos de Alishan Superba 1121 Basmati à 299 roupies 95 avec un shopping bag cadeau. Winners, toujours plus près de vous. L'opposition s'est armée des trois D, soit démagogue, destructeur et démoniaque, propos du ministre des Finances Renganaden Padayachy qui a clos les débats budgétaires à l'Assemblée nationale cet après-midi. Le grand argentier a donné la réplique à ses détracteurs, notamment au leader de l'opposition, sur la manipulation des chiffres dans le budget 2021-2022. Pour lui, cela démontre l'incompétence de Xavier-Luc Duval en matière d'expert comptable. Un jugement humain, voilà comment Nazira Vavra qualifie sa sentence prononcée par le magistrat Alvin Joy Paul en cour intermédiaire ce matin. Celle connue comme la reine de Plaine Verte a été condamnée à une amende totalisant 920 000 roupies pour blanchiment d'argent. Nazira Vavra avait plaidé coupable devant la Financial Crimes Division sous 10 accusations de blanchiment d'argent. Nazira Vavra soutient qu'elle a passé plusieurs années dans le stress. Elle était face à la presse cet après-midi en compagnie de son avocat maître Siddharth Hawaldar. Mo bien satisfe par rapor avek tan dane atann avek enn stres parey. Me azordi, mo satisfe par lazistis e mo remersie mo avoka ki'nn donn mwa boukou zefor. 4 an, 4 an, se sa? 4 an nou pe lite, lite, me finalman, azordi, mo retrouv mwa vreman dan enn sitiasion bien lib avek tou sa bann kiksoz ki ti ena dan mo latet la. Se mo lavi ti enn lavi bien difisil par rapor ki mo ti marye avek enn dimoun ki vreman, mo vreman inosan dan enn bann zafer ki mo pa ti mem kone zordi mo pou retrouv mwa dan enn sitiasion parey. Me finalman, inn arive, ok. Mo ti vreman bien, bien efreye mem. Parski mo ti atann ki mo pou gagn enn zafer ase, mwa, mo ti atann anprizonnman. Anfet, mo pran avi mo avoka. Se li touletan inn soutenir mwa, ek inn dir mwa, pran sa desizion la, ekout mwa, mo pe rasir twa, kan to koz vre, pena nanye ki pou vinn manti. Vre, se vre. Alor, mo fer li konfians. Zordi, se enn zizman et imin. Et avant de clore cette édition, ce 21 juin marque la fête de la musique, l'occasion de découvrir le talent de deux frères. Ils ont composé une couverture instrumentale de la chanson Believer d'Imagine Dragons, disponible sur la plateforme YouTube depuis hier. Le groupe Sola Music est composé de deux adolescents, Cliven, 14 ans, et son petit frère Rylan, âgé de 13 ans, à la batterie. Voyez plutôt. Voilà, c'est la fin de ce journal. À suivre l'édition d'Euro le Mag avec Loïc Gangaram. Merci et bonne soirée à vous tous. Zot, be ki sa, sa? Ay, ay, ay! To pa kapav zet salte lor lari. Dimoun pou koz ou. Protez lanvironnman. Denons sa mokamwad. Ay, ay, ay! Ou zet salte lor lari. Dimoun li koz ou. Ou zet salte lor terin vag. To pou pey 3000 roupi lamann. Dimoun li koz ou. Ou zet salte dan trin. Dimoun li koz ou. Ou zet salte dan larivier. Dimoun li koz ou. Ou zet salte partou, partou. Dimoun pou denons ou. Ou zet salte lor laplaz. Ou pey 5000 roupi lamann. Dimoun li koz ou. Ou devid salte komersial, indistriel, kakas zanimo, oubien debri konstriksion dan lanatir, to pou pey 25 000 roupi lamann. Ou zet salte, dimoun tir ou foto. Dimoun li koz ou lor WhatsApp. Nimero 52 50 51 51. Dimoun li koz ou. Ansam nou sanz nou konportman e nou protez nou lanvironnman. Dimoun li kontan ou. Lanatir li kontan ou. Ay, ay, ay! Dimoun li koz ou. Se enn kanpagn Minister Lanvironnman. À l'occasion de l'Euro 2020, Kader Electromeubles vous invite à venir faire de bonnes affaires grâce à ses soldes défiant toute concurrence. Le bundle offer, comprenant un réfrigérateur de 35 litres, une machine à laver 10 kilos et un four à micro-ondes de 25 litres à seulement 29 900 roupies. De plus, profitez des prix sensationnels sur les Smart TV Hisense et les aspirateurs de la marque Candy. Pressez-vous, stock limité. Alors n'attendez plus, visitez les cinq showrooms de Kader Electromeubles à Route Royale Rose Belle, Route Royale Chemin Grenier, Centre de Flacq, Plaine Verte, Port-Louis et à Beau Vallon. Livraison gratuite à travers l'île. Toutes les offres sont sur le www.kaderelectromeubles.mu. Appelez-nous sur le 627 26 60 pour vos réservations.